คาถากวักโชคลาภ หรือพระคาถาที่มีชื่อว่า คาถาบูชาพระพุทธกวักของหลวงพ่อควร พระคาถาบทนี้หากบูชาเป็นประจำทุกวัน แล้วโชคลาภก็จะทยอยกันเข้ามา โดยที่ท่านจะบันดาลให้มาในทางลับ โดยที่เราไม่รู้ตัว Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mā tāva pālito sante mānavatthe paramattino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva pālito sante mānavatthe paramattino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva pālito sante mānavatthe paramattino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva pālito sante mānavatthe paramattino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva pālito sante mānavatthe paramattino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva pālito sante mānavatthe paramattino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva pālito sante mānavatthe paramattino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva pālito sante mānavatthe paramattino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva pālito sante mānavatthe paramattino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi.